Good Morning ASEAN ช่วงสายตรงอาเซียนครับตอนนี้เดี๋ยวไปอัปเดตข่าวจากสิงคโปร์จากคริสเซนฮานครับดูสิครับว่ามีอะไรบ้าง Good morning Good morning Morning ครับ How are you Kristen Yes I'm good Yeah But unfortunately our train system is not as good Why I see Well there was a collision last Wednesday right Yes there was a collision and there have been breakdowns because of track faults signaling failures and then just on Monday there was news that a train had been struck by lightning although now they're saying that it wasn't a train that was struck by lightning it was actually the trackside equipment that struck by lightning and then parts of the track failed so it just seems to Singaporeans from a sort of PR perspective that the whole train system is kind of falling apart and it's causing a lot of unhappiness because every time something breaks down lots and lots of people get stuck and that makes it difficult because everyone's stuck at the same time it's difficult to get taxis things like Uber and Grab become super expensive and Singaporeans are just getting very tired of this because the trains have been failing over the past few years and it doesn't seem to be fixed Well it seems quite often lately Yes Yes and so there's this sense that there seems to be no accountability from the top because after one major failure they said it was the engineering team and one of the engineering managers had to resign but the CEO of the train company SMRT and the transport minister they kind of apologized but they didn't seem to be taking any responsibility and there have been people who are saying if it was the private sector if it was anything else the CEO would lose his job Well I've seen from the news that there will be full closed for the MRT in December to fix the problem, right? Part of the line, they're going to close part of the line, but they can't close too much of it because so many people in Singapore rely on the train. The train network is really kind of the spine of our public transport. So when it goes down, it really gets a lot of people stuck. Kristen when your officer told the public that it is the problem from the private sector was about the feedback. Yeah, so there's this, a lot of the feedback online seems to be that they always seem to be pushing their responsibility. The transport minister, he seems to be pushing their responsibility. He doesn't own that, it's a problem that he, as the minister, can't seem to solve. And between he and the CEO, so there have been memes going around saying like Desmond Quek, who is the CEO of SMRT, that his rice bowl, as in his job, is made of harder material than like diamonds and rocks because nothing seems to be able to get him sacked. Well, the government is trying to limit car use and they are promoting the use of public transportation but this happened which shouldn't be happening right? So the government's trying to restrict car use and trying to encourage a car-like society where people take public transport or walk or ride bicycles but with this train breaking down people are saying this is kind of really stupid although the train breakdowns probably don't lead to increased car use because people can't afford to buy a car anyway even if the train breaks down you're just stuck but it makes it look bad because whenever they talk about car lights and people go what about the trains you have to fix the trains to be fair to them two of the lines like the north-south line and the east-west line are quite old they're like
about 30 years old. So the signaling systems should be replaced anyway. There was just a question of why did they wait so long to replace the signaling system. Well, you mean how many years? So like about 30 years. Wow. So they will be planned for 30 years. But the other lines are much newer, and even those ones have been breaking down as well. So people have been asking like, what is going on? So it's rail transport in Singapore still the best transport, in one of the best transport in the world? I don't know. They haven't been ranked recently. Honestly, it is still okay most of the time. Okay. But it's just starting to get worse and worse. So like it's most of the time it's still running, but it's just breaking down more and more. And also, even when it's running, sometimes it's just being stressed by overcrowdedness because the trains, particularly the older lines, were built at a time when the population wasn't as high. So they're now trying to deal with more passengers, and our train platforms are built in such a way that they couldn't add more carriages to the train, which is another criticism, like why didn't you build the platforms a bit bigger so that you could foresee this problem, but it wasn't. Yep. Well, I believe that the people's confidence in public transportation might be decreased. Yes, it's got people angry because it's part of what Singaporeans are used to, that the government will take care and make everything efficient, and this train thing really isn't. Right. Thank you very much, Kirsten. Thank you for joining us this morning. Thank you. Okay. ครับ Goodbye. Bye. นี่คือคริสเซนฮานนะครับจากทางสิงคโปร์ก็มาด้วยข้อมูลแล้วก็อารมณ์อีกเล็กน้อยเพราะว่าตอนนี้ผู้คนในสิงคโปร์เนี่ยเซ็งเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบรางเรื่องของรถไฟบ้านเขาที่เสียแล้วเสียบ่อยด้วยนะครับค่ะระยะหลังนี้ก็เสียบ่อยครั้งนะคะแล้วก็มีเมื่อวันพุธที่ผ่านมามีรถไฟชนกันที่สถานีจุกุลนะคะแล้วก็เมื่อวันจันทร์นี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบรางอีกเหมือนกันแล้วล่าสุดเนี่ยคือเห็นในข่าวว่าทางMRT ของเขาเนี่ยจะมีการปิดบางสถานีเพื่อจะซ่อมแซมในช่วงเดือนธันวาคมนะคะก็จะปิดในบางวันพอมันมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็มันอยู่ในขณะจังหวะที่รัฐบาลเขาก็พยายามส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะด้วยมีการไปขยายพื้นที่เพิ่มโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพื่อรองรับแล้วก็ลดการใช้รถยนต์นะคะแต่ว่ามันดันมาเกิดปัญหาที่มันกระทบกับความเชื่อมั่นของประชาชนในการใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะนี่แหละนะคะแล้วก็อย่างบางสายเนี่ยที่เขาสร้างไว้นานแล้วทำมานานแล้วเนี่ยค่ะขบวนรถไฟก็ไม่ได้มีเยอะที่จะรองรับประชาชนจำนวนมากอย่างในปัจจุบันนี้นะคะรวมถึงซอฟต์แวร์อะไรก็เก่าแล้วด้วยนะคะบางสายเนี่ยที่ว่าอายุ30ปีก็มีเพราะฉะนั้นพอมันมีปัญหาเนี่ยก็คิดว่าบางส่วนก็คงต้องยกเครื่องกันละแล้วก็เดี๋ยวอย่างที่ว่าไปก็คือว่าเดือนธันวาคมคงจะต้องปิดแล้วก็ปรับปรุงในบางส่วนที่มีความบกพร่องลงไปนะคะครับสิ่งหนึ่งที่ทางคริสเซนพูดแล้วก็ทำให้คนสิงคโปร์ก็อาจจะไม่ได้พึงพอใจกันสักเท่าไหร่นะครับทางรัฐบาลพอโดยเฉพาะกระทรวงที่เป็นคมนาคมของเขานะครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็บอกว่ามันเป็นของภาคเอกชนเนี่ยมันก็โอเปเรตโดยเอกชนเขาก็จะต้องไปจัดการนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนชาวสิงคโปร์รู้สึกว่าแล้วรัฐบาลรับผิดชอบหรือว่าทำอะไรกันบ้างนะครับคือจริงล่ะคือมันเป็นการประมูลเป็นการใช้บริษัทเอกชนในการบริหารงานแต่ว่ากระทรวงนั้นๆหน่วยงานนั้นๆก็มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเรื่องนั้นไม่ใช่หรือค่ะก็เพราะว่าพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาทีเนี่ยนะคะประชาชนแทบจะแบบทางเลือกไม่ค่อยเหลือละเพราะว่าจะทำไงต่อล่ะค
ขึ้น Uber ขึ้น Grab ราคาก็แพงแล้วเดี๋ยวนี้นะคะจะให้ขึ้นรถเมล์รถบัสก็ไม่ใช่ว่าจะมีคอยรองรับประชาชนจำนวนมากๆที่แบบว่าประสบปัญหาครับคุณผู้ฟังแชร์กันเข้ามาได้นะครับไม่เพียงแต่ประสบการณ์ที่คุณผู้ฟังไปที่สิงคโปร์แล้วเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าอะไรที่เป็นเสียงสะท้อนกลับมาที่รถไฟฟ้าบ้านเราก็ได้หรือว่าชมเชยก็ได้นะฮะล่าสุดก็เพิ่งจะมีข่าวเรื่องของเอาเบาะที่นั่งออกไปแล้วก็ไปยืนกันได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ปรับปรุงอะไรเนี่ยร่วมกันแชร์ร่วมกันคิดนะครับคลื่นข่าว 100.5 MCOT News Network